bilel, lakin No matter. Jiëŋ ku ba dï wek kɔc an cï kërɛɛr, bï guɔ jäl kädï. So I just wanna, bï we bɛn bɛ̈n neem, ku an bï guɔ kat piny, an cï rɛ̈ɛ̈r. An raan bï guɔ jäl. I hope network diɛ̈ apath because I don't know how I see it here yet. An rɔt tïŋ apath, so lɛ̈k ya yic network apath wala rɛc, na rɛc, ke tïŋ. So network apath, ak yan ŋic tïŋ ëdï wala cak yan ŋic tïŋ, because ca wïc ba ja dhek bas. Ku ka cia bï piŋ. Ayo, Mama Acol, I hope wek aya tïŋ clear. Because aca ŋic, because network dï sometime nɔm tak käken, nɔm tak këdï. Yeah, na cïn këdït funny jam an thïn aköl kën, but kë thiin aba ye check out. So, I hope we are tïŋ clear nicely before ba la tɔ bï. Wow, that's good. Yeah. So anyway, acï bï gääu apɛi. I'll go straight on topic dï. Anyway, ɛn kë ɛn cï nyin ja ye nhïïm Chinese, ɛn nyin cï nyan Chinese. So, acïn kë cï wɔ yök. So I hope wek Jiëŋ comedy wek aa piɛth gup ëbën. So I will go straight on my topic. Alɛŋ käŋ thiin ɣɔn wïc ba lɛ̈k wek. En käŋ në cie funny apɛi, but ee kën cï rɔt looi about kën thiëëk. Ee raan en la bɛ̈n aɣeer, la bɛ̈n America. Ale bɛ̈n America, en kë muɔny Jiëŋ kua acï nyïïr, kënë ka nyïïr gam ënɔŋ abën. Ke yen nya lek mony nɛn nhiɛɛr kek röt apɛi. Ake nhiaar röt apɛi athur run, lak cï run kar tom ke thur röt. Ake nhiaar röt apɛi, ke raan la bɛ̈n aɣeer, ku lek awïc nya. Oh, I miss you guys too. So ku lek awïc nya, wën wïc en nya. Ka kɔc yï nya, kɔc yï moc, en nyan awën nhiaar röt ke mony, nyan awën lek mony nɛn athur en wën ku run. En acïk anhiaar, en cïk nhiër wën en. A wën jɔ kac abɛ̈n, ke wïc nya. Yen, a ja bɛ̈n ba ku jëkï jam ke kɔc yï nya ku le wok a wïc nyanun, nyanun awïc ku buk thiëk wënda. Mony acï bɛ̈n akï nya kï tïŋ guɔ̈p because ata in hurry acï guɔ dhuk aɣeer, guɔ dhuk tëdɛn bï yen thïn ku jɔ nya je döŋ piny jɔ kɔc nya, je kë lök jam. Wën lök kek jam, cï luel ka wïc nya go kɔc yï nya go kë ja jam nyanë ku le mën wën ŋɛk ma kë tɔ̈i ka wïc yïn ka wïc bï thiaak because kek aŋic röt. Alëŋ piɔ̈u apɛi ku yen ë raan rɛ̈ɛ̈r aɣeer ka bä aɣeer. Adut aɣeer ë këdï ama, ca yï ja tïŋ akäl yïn piɔl guɔ̈p. So abä aɣeer, ku yen ë raan lëŋ wëu apɛi. Kën ë raan bï muk ku bï muk manhdië. Yen man a kɔc yï nya käk. Ku nya ja le mama jël je jam wun. Ku jël yan alëŋ raan yïn nhiaar. Ku wën ŋën wok athur run kar tom, ka cï lëu apɔl. Go wun le, ka cï rɔt löŋ. Go nya go kuec ku le yan an cï raan thiaak. Cien mony kën en thiaak ɛn, ka cïn mony thiaak ɛn. The point luɛl an history kën, I will explain it later. Kë cien mony kën en thiaak ɛn, mony cï wor thur run, ka cïn mony thiaak ɛn. So kën ka ja bɔ̈c ka ja jam na la këdäŋ, en ka röör ka këriëëc bï na riɛc tik cin, tik cin. Go wun nya, go lɛ̈k nya, go lɛ̈k tiŋde ku le yïn jam ke nyandu. Jam ke nyandu ba lɛ̈k nyandu, mony kën en ë dhil ë thiaak, na cï mony kën thiaak awek ajël paandië. Go tiŋde ja lɛ̈k en ku jël amën ë ŋun agɔk. Nyandu aka pen, en ka en kuec ku le ka lek mony na cï ke röt thiaar, cï ke röt nhiaar run, ka cɔl pɛl yen ku bï thiaak, go wun le ka cï rɔt löŋ. Nyandu ku cï mony kën cï thiaak, mony tɛ̈ ɣer kën ku cien thiaak en wok ka yok le ka ɣer, ku cien thiaak en, ka wek ajël baai paandië. Ɛn cï ben wïc yïn. Tïŋ. Tɛ̈n bï kɔc ja buɔ̈c en kë ca tëëdë nya cï kuec ëbën. Na le këdäŋ tïŋ, na le man nya, le tïŋ go jam ke nyandu, ku le nyan yï malë. Instead duɔ cuɔp wei baai, yïn malë. Mony kën cɔl athiak, yïn go nyan le ka cï rɔt löŋ. Mony nhiɛɛr rɔt run kar tom, ku jam mony nɛ̈r aba thiak, mony kuɔc guɔ̈p ka cï lɔ bï rɔt lëu. Yani kë cï ba jam ni tet bï nyuuc ka kï rɔt lëu, nya cï kuec ëbën. Go nya le bï mony bï athiak, mony nɛ̈t ka näk rɔt. So tɛ̈n acï ba topic diɛ, acï ba jam ëbën, ka kï rɔt lëu. Go jal athïn nya, nya ja yiëk force, jal ka thiak mony kën bï riɛl. Ayï ja ba dɔm ku ja dɔm mony kën. Nya yï ja ba la rëër, for wun cï mony kën ë ja thiak wok ai tɔ̈ piny jiët man tök man tueŋ kek mony kën. Ai kën ë mïth rou, go cien ke mony nɛn wan nhiaar en, yïth ë man de tök, je mïth guel ba ciɛlic. Mïth acï guel bën acïn man cï pɔ̈l. So yo na ja wun je mïth guel, yen mïth guel. Ka yen mony tök, mony cie thiak kën, mony tɛ̈ ɣer kën. Cie thiak kën. Acïn kë cï deet because raan ɛn ëbɛ̈n ku jël ke lei. Tɛ̈n agut bï tiŋ ben jal a mïth kaarou ke mony nɛn wan nhiaar kek röt. Ku ca kac ba jam, Je mony jël ë mony awun tɛ̈ ɣer jël ë mïth ke ka cie mïthkiɛ̈. Mïth karou ka cie mïthkiɛ̈. Lakin man dhɛ̈t kën ke man jiël. Ka leŋ cät diëu. Go tik go lel gal meth ë mandu. Go le mïth karou acie mïthkiɛ̈n ke jekë tɛɛr tɛ̈n ke jekë tɛɛr go mony le kalas. Yïn ka ba puɔ̈l wɛ̈t abï thök ya. Go cï mony nɛn nhiɛɛr ke run ka dhɔŋ, run ka röt tɔm kën go jal a bɛ̈n ku jël ka wïc mïthke. Ee kë cï ja jam ke töŋ le a wïc mïthke. Go töŋ le gal yï, këde yï than jiri ma yï, ba mïth ja nyaai këdï. Mïthke ka bï rëër, abï a mïthku lakin abï rëër yɛn. Akïr aba le mony acï kuec le ka wïc mïthke, ba tër ja tïŋ. Acï mushkila ba bɛ̈ɛ̈i na la ka gup thiai. Go mony go le ka, go le na cï a yï mïthke, ka mony nun kën anak bï yen. Go töŋ le ka lath ka mïthku aba yïk lakin ba ja lueel ëdï. Go mony le la acïn të lui yen cï ka mïth kuɛl ke. Aja mony abɛ̈n na thiëc mïth. Oh, hi, abuk. Go aje thiëc na mïth, go le mïth acï wun le ŋen nyaai, go le wun le ŋen ko. Go jal mony yïn wän thut ror run ka, mony thut ror run ka röt, go mony ja thiëc le mony thut yïn run ka röt, go le hɛ. Go le ke ŋö ken thiak, go le ma ka kua ca yï force can ba thiak. So tënë, go mony kalas, mony cie pi ba dhuk cin, go le kalas yïn lɔr jäl wo ye, man yïn töŋ ŋön aba nyaai. Kuan cï ben wic ɣɔ̈k. Acï nyaai cï ja ba cum mony. Mony wun leŋ run ke ye, ku cieŋ aman nɛn töŋ wun cï dhiëth ke nyan en je nyaai, ku je jäl ke ye. The reason luɛl anɛn kia, këdït rɔ looi, të mën kɔc ala bɛ̈n aɣeer, ku bä ku lueel raan ka bä thiëk Africa. Nyïïr të Africa tën, ku nyïïr të aɣeer, cïn different, we are all the same, because mɛn piöc acï bɛ̈n, and things are changing. Wok aa lui change, wo nyïïr të geeu, nyïïr të city ya, baka nyïïr të pan Muɔnyjäŋ aa piöc. So, nimrit ne nïn moc, röör ajuëc apɛi aa lui complain, gal diäär ala jäl bɛ̈ɛ̈i yic. I'm still not a woman, but the point awïc ba yïn mek thïn röör. Röör wën lui complain diäär ala jäl. Kënë tik nyaai yen kïn. Yïn, kë jal lɛ mony yïn nhiaar ku thudɛn run. Me bual run 10, run ka bɛ̈t wo thurut, ku jɔl a bɛ̈n from nowhere. Bä ku nyaai yɛn ye cin. Ku jɔ yath cït tɛ̈n like in America, jen agua yath. Ku ɛm jal America ku yïn ca nhiaar ku tutu ye tënë life, life is very good. Tik en leŋ choice, moc cïn choice. Do you think I cannot leave you? Ala ba jal. Nimrit nin, tïn wek röör rɛ̈ɛ̈r aɣeer. If you want to come to marriage in Africa here, du kë cï wun lɛ̈k yïn bï wun lueel gal ka cï nya cï tïŋ, ka yï bï thiëk nya. You, the only best thing ba looi, kën kë bï kony, ë wät ku ba nya ŋic. Acie matter bï wun ŋic wala ŋic moor, because nimrit nin, after all, ë yïn bï la rëër ke nya. Acie wuur, ku acie moor, ë yïn. Ku na cï ŋic which the kind of woman you need for your future and your kids, that mean you will end up useless in your life. You are working hard can ba wïc tiŋ path. You are working hard mïthku bïk tɔ̈ pïïr path. But na jɔl a yök nyan awun cïn piɔ̈u. Acie nyïïr ëbën ke cïn piɔ̈th. Ala nyïïr wun leŋ piɔ̈th, ku ya defend cï moor cien piɔ̈c thïn. Ku nyan dɛ̈t nyan cï thiëth ka cïn piɔ̈th dï, no matter what, të cï kɔc ken bï cak piɔ̈c bï yïn dï, ka rɛ̈ɛ̈r tëdɛn cie cak thïn. So you guys have to learn. Të wïc yïn ba tik thiaak, wïc ba yath tëdun rëër yïn thïn. Awïc ba kaŋ tïŋ ë nya, cɔl an cï kackun, cï kek e nhiaar, ka yïn kɔŋ bɛ̈n nyindu ba nya ba tïŋ. Yïn dï, ë nyan yïn dï. Is she, ë tïŋ nyan wën la bï mïth ku tïŋ, ë nyan wën la bï a care about you. Ë nyan wën a yath cï tɛ̈n ka bï tɔ̈u no matter what happen. Kɔŋ nya kɔn cath. Acie wën a cɔk wur lɛ̈k nyan kën leŋ piɔ̈u, nyan wën ŋam akë tui, she will take care of you. No, acie kek bï rëër yen, yïn bï la rëër, yïn bï la rëër ka nya. And that was supposed, we were supposed to know, has ka wo Jiëŋ, wën a yïk ɛn acie ka wët tɛ̈n. Ku ba puɔny ba ka ja yïk mek. Nimrit nen. Tök. Yïn yïn tɛ̈ aɣeer, ɛn tɛ̈ Africa. Maybe nya rɛ̈ɛ̈r pan Muɔnyjäŋ. Acɔŋ wën mi nyïïr wën tɛ̈ side ɛn Nairobi ka cak piöc amääth. Nyan tɛ̈ pan Muɔnyjäŋ, you suspect her ba jal a thiaak ku jɔ yath America. Ku acïn kë ŋic, she doesn't know club. Akï ka la school yic. Ku jɔ yath school yic bï ja piöc. Të lem piöc thïn, acïn kɔc ëbën, aleŋ kɔc wën lat heartless. Acie friend wën rɛ̈ɛ̈r around you ke bï la bïk nhiaar. Kë len back school bï piöc, ku acï gät. Do you know what she will think? Because she was stupid. Acïn kënë ŋic. Abï piöc. Then abï la yök mäth ɛn awën cï paande rac. Abï la ku rac nɔm ku le yïn mi monydu ku yï lok këlä. Ka la dhuk ba yï nɔm awaar. Lok buk la aɣeer. Then abï yath aɣeer lok ku cïn glass wine le ku yïk tik. Glass wine acï baai tɔt apɛi. Ke le take only one glass, one shot. One glass kën ke one shot, two shot, ka tik acï baai rac. Ku le bɛ̈n la ke moc ë ŋok guɔ yɔ̈k yï rut duan thëë. So tɛ̈n ku jam moc la ke moc ë ka go ka dramas go ka guɔ looi, ku police en col moc ku cop moc wei baai. This is what's happening. And totally acie America wala Australia wala Canada looi rɔt thïn. It is happening here in Africa as well. Ku ë wät ŋö? Ë wät kë wë röt deet wä moc. Ku en kën an lueel sometime I like, ca kaŋ lueel wään wät kën. Wät an lueel, ë wät ku buk a ŋic the kind of people we need in our life. Ë nyan yïn dï wïc, ku ë mony yïn dï wïc. Mony awën bï a wämuuth, mony awën bï a nya, mony awën bï a wämuuth ku ë wuur. Yïn wïc tiŋ awën bï a nyan ku ë moor. But kënë jal thiak tiŋ wën useless, tiŋ wën tɔ̈ nɔm, tiŋ wën a jam zare kala kɔc tëtui ku ë police in col. Ku aca thiaak after all, aca thiaak bï ɣɔ̈k ku you work hard so that bï rëër pïïr path yic. Ku acie tak yic. That mean nyan kën, ë nyan cï wun göök kaman. To know her, ë wät ku ba kaŋ tïŋ nhiɛɛr wun acï nhiaar. So you guys, ka thɛɛr, acï rac ba thiëk Africa. Acï rac. Lakin, before bï ba thiëk Africa, you come. Ku kɔŋ tïŋ ë nyan yïndë wïc. Acie matter bï wur tïŋ wala bï mor tïŋ. After all, yïn bï la rëër ke ye cie mor. Ba ku tïŋ. Nyan kënë nyan yïndë. Ku kɔŋ yï find out from people who know her. Du ba straight go wala ya, yïn baba mu gam ku ɣɔ̈k wan bɛ̈n ku na ba you treat, you come straight to Freedom Hall. Ënë cï we kac laŋ thïn Juba. Ku ë ruai ë looi. Ku go gua jäl after 3 months, dhuk America ku lɔ ku looi jarat ke ku jat aɣeer. Now who to blame? You can't blame her because after all, alek raan ɛn nhiɛɛr ku acï ba bɛ̈ɛ̈i bɛ thïn bï la yiëk yïn, ku acï nhiaar. Nimir nen, we kac ke we parent, before you want your daughter to get married, acie matter what ɣɔ̈k, ku acie matter what wëu. What is matter is your daughter to be happy. After all, moc tɛ̈dë në mony adɛk mään ba yiëk nyandu. Mony wën thukul jɔ abï nyandu anɔ̈k. Mony wën is not good enough bï mïth ke tïŋ, ku acï tëŋ nu tïŋ, abï nyandu anɔ̈k. Will you be happy? That one thing as South Sudanese, la wok Jiëŋ wok aye looi, most of us, we have to learn. Because after all, të bï nyandu jal a jäl ɣɔ̈k yic, ë cï rac guɔ̈p. Ku abï ja ŋa bï lat ë moor, të min pan Muɔnyjäŋ wään thɛɛr, märkua. Ke märkua ke thiau. Raan ë tɛ̈ condition rac dhie apɛi. Alë bï moc nɔ̈k tëkën. Anhiar riɛl ke bä en nɔm kɔm ben muɔl ku le wun mïth. Ŋö ë kë cam. Lakin nyïïr ë ruɔ̈n aliu. It's not there. Ba nɔ̈k. Ka tomorrow you will not beat me up again. Lakin yï märkua, ë dhaman nin. Ku dhaman ŋën ë dhamanda. Acu la bul, ku cï la, cï raan la be bɛn piŋ man, cï raan la be gam la ai moc ala ba gut yic ku biɛt. Ke nyïïr ë ruɔ̈n, maŋ yic, aba piŋ. Wala yïn bï kɔth tap, köth kek rou. Ku na ye wään thɛɛr märkua, ayï wärkua, mor ala bï wun nɔ̈k tïŋ, mor acï jam, ati mor ka ba ku le, ai, wun mïth, bär ŋö, camë. Ku na ye mɔ, na nyïïr ge, nyïïr ë ruɔ̈n ke gɔt yic nya thok, wala yï cam, ayï pïïr laak, acï ke yök baai. Pïïr laak path këla cï jiëk yïn. Na yïk pïïr cï tuɔc ke kë jul na cak ke yï kɔ̈u yï duɔ̈n riɛɛr amamic. Ku daai wään thɛɛr märkua, ka ciɛŋ acie yï waar. And that what we supposed to know, because pïïr ala ka war ayic. Wek këdït ŋic ku wok aa daai. Acie kë pɛk wok wei, because pïïr abä ka juëc apɛi, abä ka changes, ku ka ala ka cï piöc. So we have to wake up. Before bï bɛ̈n Africa ba thiëëk, you have to take your time. You have to know a girl. Ë nyan yïn wïc, nyan wïc kënë nyan wën bï tïŋ, because life tɛ̈ ye tɛ̈n life yïn ja cɔl jut jut, a lel yï kɔ̈k ba ka jɔt, yï kɔ̈k ba ka ɣac. And after all, jɔl a thiak tëŋ cïn piɔ̈ɔ̈th tëŋ wën a lɔ bɛ̈n ka cï yïk pïïu ku le wun mïth dɛ̈k pïïu. Wun mïth lɔr ba cak alak, ba cak ba lɔ̈ŋ. Mony wën a tëŋ wën a lɔ bɛ̈n ka lueel lɔr in kitchen and cook. I'm tired, I can cook. Tired, what was your job? Mor, mor, cï wur kan cɔl luɔi, kën cien wär cie jal ë kac acï piöc. And after all, yoku nyaai ke piöc, cï kac piöc. But we are getting lost. Ka wo diäär, wala wo nyïïr muɛn lok bɛ̈n, we are getting lost. We are, wok alëŋ culture da, culture ele moc ye theek, no matter what. Ile bï a mony rac, ku ja moc lui kërac. Kën la bï le mony ŋɛk arac. Lakin we are having our culture. And we don't want to get that culture get lost, because the more ben mar, ka mïth ku abën, mïth buk ke lok dhiëët ke wo ya tɔŋ. Abï ke ɣa, abuk a thany nïm ku bitku. After all, you can talk, and it's happening. So ya jamana, in drama tɔ̈u monydu ku cï dhal, ë mony wun cie puŋ. Ë mony wun cie puŋ ku cï dhal. There's a good way ba cɔl community. What monydiɛ̈ aca dhal? Monydiɛ̈ dek mɔ̈k, monydiɛ̈ ya nɔ̈k. Monydiɛ̈ yïla, monydiɛ̈ waskan, monydiɛ̈ cï ŋic ë piŋ. After all, community will help you. But what do you suspect? Yïn jal aba jal adek läŋ ë wany kek mɛ̈thku, ku lɔ bɛ̈n amoc aba geet, ka la bɛ̈n tën luɔi ka cï guɔ̈p thiai, ku lɛl you go to kitchen. Mor ka wur wäär rëër kek, cï wur cï kan lɛ̈k, cï mor cï kan lɛ̈k wur, wun mïth lɔr dɔm yɛn, lɔr dɔm yɛn, kuɔn pïïr dɔm yɛn, cï märkua kaŋ looi. We don't have to get lost. And after all, cï raan kï piöc yɛn kën, an cï piöc. But I know our culture, tɛ̈n nɔm tɛ̈n la ba tïŋ acï tɔ̈ makeup, an cï ruk, an cï coth heels, alam ciek, alam pek tëkën. But after all, I will never forget where I came from. So we don't have to get lost, we don't have to forget where we came from. After all, wok aa Junubin, wok aa ŋic culture da. Ku after all, bïn kërac aa looi, ë lueel ë ŋa ye lat, ë yïn nya, yïn nya, ë mor ënë lat. Ë le ke cïn piɔ̈u man, ë man ë cie kuc piɔ̈ɔ̈c, akï man akï cɔk nɔm piny. You see, yïn moc ba ya dɛk määk, wur aya dɛk määk, ke le ke dek dek ma, dek dek ma wun. You know, ë cïn piɔ̈u wun wän ë wun en kën looi ku looi kën. Wän ë wun ka riɛr hila yic. You see, after all, wur acï la lat. Ku ë yïn nɔŋ cause. Why don't you think? Why don't you sit down and ask yourself? Pïïr ë këdu, acie pïïr wur. Wur acï paatde cï lëu, ke cïn a mony dït ŋö cï dït. Yïn cï lɛ̈k mïth, ke yïn cï ben a mïth. Don't get lost. Mɔ ye dek be yïn Trump, mɔ ye dek be yïn Trump. Na ye kawaja ka lum gï la nhɛn tök ku le tën luɔi, ku na ye Muɔnyjäŋda ke Ke gizɛth ke jɛt ke piny ënɔm, ku de kek bï biɛt piny, bï thok. Eŋö ke näk röt? Kɔc ke loi mɔ̈k ke kawajat ke. They don't drink like the way you guys drink. Acuk, acï kë dek tënë Muɔnyjïŋ dek, Muɔnyjïŋ kua yok dek kuɛth, mɔ̈ cie dek kuɛth. Mɔ̈ ye dek wei nɔm waar condition tɛ̈ yï nɔm. Na lɛŋ nɔm condition juëc apɛi, de këdun thiin nɔr ku par piny can ba yï nɔm waar, but Muɔnyjïŋ kua yok jɔt. Aye jɔt piɔ̈u. Krim cie jɔt piɔ̈u. After all, yï rac pandu kua cï ŋic. After all, tiŋ nu aba geet ë nïn moc kua cï bï ŋic. Tiŋ nu abï jäl abï moc nɛn nyaai. Ku ŋa ba gɔ̈k, ee yïn abï rɔt gɔ̈k. Ku after all, ŋa bï gɔ̈k ee wur en bï lat. Lek acï wun kuec piɔ̈ɔ̈c. Acï man kuec piɔ̈ɔ̈c. So it's you to keep your family. Because wɔ Muɔnyjïŋ, we don't know what love mean. Wok acie bɛn thiaak, acïn nyan wun la ba lek acï moc thiaak moc nhiɛɛr. No, aliu. Because it's something in our blood. We don't know what love mean. Ku na bï wok rëër, ë ya mandu, mandu ca dhiëët ë yï mac piny ku ba rëër baai. Na cie wän mandu ca dhiëët ke cï la ba rëër ka mony wun cï nhiaar. Ku ca kaŋ dhiëët ka mony cɔl ɔn en jɔŋ berber kua cï dhiëët meth. You have to respect him because ë wun mandu, after all, ë wun mandu. Acïn të looi në thïn. Ku na man, dït aka kaŋ gam ku bï meth ba kaŋ lic. Ku jɔ bɛn lë ka war. Acïn raan, nobody is perfect in this world. Mony bɛn ayök abï thöŋ ka mony wun ca nyääŋ piny. Tiŋ ba bɛn ayök ba thöŋ ka tiŋ dun wun ca nyääŋ piny. Du man mïth ku du war. Tiŋ nyan awun ba bɛn ayök lë gal ka läŋ piɔ̈u. Acïn raan läŋ piɔ̈u. Man mïth ku tiŋ cï kaŋ dhiëth mïth ka yïn ya. Don't ever think of leaving her. Ku lɔ le wuc tiŋ dɛ̈t. You're the one who can change her. You're the one who can change him. But running away cannot solve any case. Acïn kë yïk solve tën wek ëbën. Is you too bäk nyuc piny, ku jam ke yïn wun mïth, ala meth ke yïk ku na mïth, wala mïth piŋ mïth kuada. Na yok kën looi mën ka mïth kua bï kuc pïïr pïïr rac. That what we were supposed to do, bï mïth kua bï bɛ̈n nhial pïïr path. That what we were supposed to think of. Acie wat ku bï guɔ le na ca lat mën, wallahi an dul. I will go. Sitin mashi, I can get another man. Tomorrow you will see me driving V8. V8 ba ca kuath, ku mïth kua ca nyääŋ piny bï nyin lɔ ŋɔ̈ŋ yïn cie tik. V8 ba ca kuath, ku mïth kua ca nyääŋ bï nyin lɔ ŋɔ̈ŋ yïn cie moc. Who are you? You're nobody. Because after all, respect, ayï të cï wur piɔ̈ɔ̈c thïn ke mor, aca ba yïk, aca ba dhoŋ kɔ̈th. Ku after all, mor abï a lat. Ku thuth wok nyïïr, wok aa lat mär kua pɛ̈i. Të mën nya bï kaŋ kuec moc këlä ke mor en ye tuɔ̈c yï ku le la wala jam ka nyandu na kuɛc ke mor en yïk muc, en yath muc këlä yï. Ku le ka cï nyan ë luöm thok. En ë tëde wo Muɔnyjïŋ kua. Mär kua, acï mär, acï wär kua acï thiaak, lakin they don't know what love mean. Ayï këdan cï ja bɛ̈n me ka len kissing. Wala ka ye cin thok kën. Do our mother know? They don't know what kissing mean. Ayï ka cï ja bɛ̈n me le, "This guy is so romantic." Na cie thiaak, aca gam. Wow, akuc mär kua. Mär kua wän ke thiaak, yïn ye thiaak ku ba la dhiëth. Yïn ye thiaak how hardworking you are. Të nïn lui thïn. Ka le nyan ŋa ma ke tɔ̈ ŋic luɔi apɛi. Yen athiak ku thiak yïn weŋ buɔt ku la ku dɔm paandu. Acie wa nhiɛɛr yïn muc. Muc ŋïn ala bɛ̈n acï wiɛɛt mɔn na gïn bï kac yic, and after all yïn ben dɔl ke ye. Ë wän ŋö wän mïthku. Kë tïŋ tik wän thɛɛr diäär wän thɛɛr ba tïŋ ka tik jël baai. Kë jël tik baai ke kë cie dhal. Kë jël tik baai ke wär wun cï, e kë cï kac göök ëbɛ̈n acie kë bï rɔt lëu. Ka tik ja jäl bï ja bɛ̈n awïc muc nɛn dɛ̈t. So, nimrit nen, an cï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, ku yen a, e kë thiin wïc ba bɛ̈n mat tën nyïïr kai awën. Wala nyïïr alɛŋ kë wïc ba lɛ̈k nyïïr kai. Ya jamana, we have to learn now, wa cï bɛ̈n in city, ku na cuk bɛ̈n in city. There's something called, ba lɛŋ boyfriend juëc apɛi, ku lɔ lic röör akuec mith. Ku kë ca yï realize apɛi, ku kë ca tïŋ röör akuec mith. Aye le meth cie manhdië. Ku wän wën yɔ̈ɔ̈k meth cie manhdië. Why don't you think about that? Because that guy know you, yïn a thut apɛi. You have a lot of boyfriend. So ba ca liec tïn ka meth, meth acï gɛm rot. Nyïïr kɔ̈k mën acï a liec kua nïm taat, ŋa läŋ meth, wun meth ë ŋa, acï ŋic. But ku wä dïn ja läŋ boyfriend kadhi, you suspect to have five boyfriend. And after all, ku lɔ lic aluel la bï gam. Acï la bï rot gam rot because pɛl nyin cï tïŋ yï guöp. Ŋic mony yïn player. Ku ŋic mony akën yïn player yïn. Tɛ̈në from there, my sister, ku lɔ liec. Ke gam mïth kɔ̈k ëmën. Acïn yï muɔrken. How can you suspect me to be pregnant by a man? Ku lɛ wa la kuc mony aliac. You guys, stop kidding. Wek aa wärkun ayï ke heart attack. Wu wärkun acak ayï heart attack, röördït acak cɔl ke duɔ̈r piɔ̈th kɔ̈ɔ̈c. After all, I struggling can ba tɔ̈ school yic, ku jɔl alic ku lɛ wur an kuc mony ca liac. Ee cï anyan dït en nyan lëŋ 25 years, 20 years, ku lɛ lin kuc mony cï liac. What do you mean kuc mony cï liac? Wën ye yïn thuëëc, cï ŋic, don't you think, don't you ask yourself, ku la lic, who will gonna take care of me? Ku la lic, ŋa bï a wun meth? Eŋu cï rɔt thiëëc? Why don't you ask yourself that question? After all, ca jal lic ku ja wur thiëëc nyan ni ŋa cï liac ke le ka kuɔc. Ba ja kuc këdï. You have to know because wën ŋɛny yïn kul, wur acï tɔ̈ thïn. You're the one who know ŋa cï pet kul. So you guys stop. Stop it, girls. This is not gonna work. You have to be careful. Raan awun bï ni kul ŋany tënën. Can a lɔ lic, you will take responsibility. But how do you suspect you to have, like, five boyfriend? Ku ë ja lɛ̈k mony ŋën la yïn, yïn wun meth, ku na cï kuec ka jɔt ŋɛk, ku jɔt ŋɛk, röör ka ka dhïc bï ka ja göör ka jɔt ka meth, ku akuec meth. Ka jɔ dhuk tënë wuur, ku jɔ lɛ̈k wuur ka kuc raan ca liaac. Eŋu cïn en ŋic? You have to know, my friend. Because in life, in life, kë tɛ̈ pïïr yic pïïr, ë ya pïïrdu. Ku ba nyin ŋɔ̈ŋ, ë ya këdu tök, acie ya kën wuur. Wuur is struggling bï cɔk piny can ba ya tïŋ aköl ciëën. Ku ba yök mony nun path. Na ye jal la ku jɔ ye ku la pet, ku ba ku lɛ̈k wuur ɛn kuc raan ca liaac. Who to blame? Eŋa bï lat? Amärkua, ë le ke man cie kuc cuɛc adam rac. Ë man, because everything ba looi ke yï nya, ŋic ë mor en ë lat. Ë mor. Cï min yɛn atɔŋ mïthiin ba cïn piɔ̈u wal ba wä lat tëkën. Ba wä lat mïthiin ba jiëŋ comedy kën ba lat thïn, ka lueel ke man cie kuc piɔ̈c adam rac. Eŋu kï man ë lɛ̈k? Akï man duöny. Wan wo mïth dhaman ca lui grow up. Tiŋ dït na rɛ̈ɛ̈r kaya. Ku tak kadhorou bï lööny piny ka dɔm ë yac, yac en ë dɔm bï jɔt, bï jat nhial yen bï tueny këlä. Ku jɔt apiny. Ku ɛn cï dhiau. Ba dhiau, ka puŋ. Ka puŋ tën bɛn ba tual tën. Ba miŋ. Yïn tuak nɔm ba nɔm duöör yɛɛr. So that you can know one day. Ka raan cï mɛn nyi ben ë kɔlɔth. Ku yïn cï raan atik, acï lat ben ë kɔlɔth. Bï tik ë lat ka dam ë ganun. Because ë kë märkua. Eŋö cɔl man bï lat? Ale tïn märkua. Man thiin kor bï tik lat aliu. Lakin it is happening now. Nya ye yök acï dhek dhek ke tiŋ dït. La ka le ke tet ke ye. Kë cïn ë lat en tiŋ dït awën. Ka cïn mor ala ba cɔl cuɛt ë lɔŋ. Abï këde luk cath. Ku tiŋ wun lëŋ piɔ̈k abï luk dhuk tïn yïn. Na cïn piɔ̈k ka adam cï man piɔ̈c yen. So, ka ja cie röt thöŋ, ku you girls, you have to stop. Bad manners duŋ kënë cï lui. Ku ka ja cie röt muɔny, I'm honest. Because acï la ba ya liec, ku na thii wur yïn ŋa cï liac ka lek akuɔc, ba ja kuc këdï. Wën ye yïn kul ŋany ŋa ŋany kul ke yï wur tëthiin. You have to know, my friend. This is not a joke. I'm serious. Wär kua acï ataban, nïn kua acï mär kua man bɛ̈ɛ̈i kënë. Tik ë yök ka lɛt moc gɔm, ku le nyïïr kua cïn piɔ̈ɔ̈th, nyïïr kua yï la, nyïïr kua yï liac. And after all, we don't even think about that. Mär kua taban, yïn wo nyïïr wën bä nhial ke wo include wo nyïïr cï ja bɛ̈n in city. We thought that we are in city, but we are getting lost. We are not in city. Kë loi ku tënë acie city. Stupidity ëtëthïn. Thin. Wo ka careless as well. We don't know what is best for ourselves. Ba guɔ lui fall in love, ku ca ŋɛk bɛn a tïŋ ka dhuëŋ en kë lui wok thïn. Ku yok wala sitin maci ku sitin jai. We don't care about asking ourselves, and which raan bï rëër ke yɛn in my future. Ɛ wïc mony bï tɔ̈u kek gɛɛn ku tïŋ mïthkë, acuk wa cie röt thiëc yen. Kënë ku le ya. Ah, sitin mashi, I'm beautiful, I can get a boyfriend anytime. My friend, you are beautiful. But that beauty, raan yïk ke yïn ŋic, ë mor ke wuur. Ku aye rɛ̈n cie care, ka mor raan dhiëër yïn ke wuur, a care. They need something from you. But that's, cien tënë bïn ke yïk paid back. Not bïn jal a bara ja ŋak, ku luel an dhëŋ, ku yïn ca coth, yïn co, ka kun cï bɛ̈n bï ka eyelashes. Ku la kɔk yath nyin lɔŋ thïn acie ka bɛ̈n ka ŋic. Ku amär shabab, kënë ye cɔl ka amär shabab. Ku ja jai thïn amär shabab ëlë. Ka moc, ka yï ja määr ëbën. Ku cɔk ka kɔk cï bɛ̈n bï ëlë ka lëŋ health. Ka ja yath ka bïk ja tɔt thar. Ku cï ka lan thiin pek tën na nyuɔ̈c ka jan ye duɔ̈r tïŋ. Ka luel yïn cï piöc, yïn kë piöc, my friend. Ba yï ja lɛ̈k raan cï piöc. Kë cïn piöc, you have to be clever, you have to be smart, yeah, in your brain. But dressing short clothes, putting heels, acien ya piöc. You are getting lost, even eye contacts ke. Ala ba ka tääu, acien piöc. Piöc ë wät ku ba smart. Don't let the man fool you. If you are smart, en ya smartness kakën. Moc du cɔl yïk fool bï bɛ̈n bï le, yïn ba thiaak, ku yïn ba lok la ku ŋany kul ku liec. Tomorrow ka le meth cie man dhie. Ku ka de rëŋ rëŋ la ku lɛ̈k wuur ka kuc raan ca liaac. It's so embarrassing. Including ba nyan dït awën cï dït, ku jɔ bɛn a liic cï dït, family ku ayeke yïk let down. Apɛi, rac apɛi nyïïrkë. Liic acï rac, ë ya gift from God. Na ca liic by mistake, don't even think of killing your baby. Because in fact, you will die with that baby, ku acï lë ba ŋic. Kë cïn liic, jam ɔ partner du acï meth cï jai. Lɛ̈k wuur baba, mony ca liac në kï, lakin acï kuec meth. But you have to be honest. Du meth guɛl nɔm, ba ja guɛl nɔm, ku jɔ alë jɔ nɔm tar, jɔ lɛ kuec, because it happen. Ku leŋ röt wic apɛi, ku ca rɔm ka ke yïn tar nɔm, you never gonna know ŋa wun meth. Because after all, you cak dut, yïn cï kul ŋany thïn jaŋ mën. You have to be careful. Leŋ raan rɛ̈ɛ̈r ka yï luɔi stick ke yen. Ca liec ku cɔp ɛn kuec yï ka ŋic yen acï liac. Lakin cɔl ba meth jɔt, jɔt mony na lele meth cie man dië ka bɛn jɔt ŋɛk, jɔt ŋɛk meth ya jɔt kac ëbën. Ka meth tïŋ aca tɔt tɔ̈. Meth aca tɔt nɔm. So we have to stop that because now nyïïr bï apɛi athou. Ku kënë ke nɔ̈k eŋö? E bï be jal yïn jal yïn aca liec ku cï wun meth, cï kuec meth ka luel näk meth, yïn bï meth be. Ala yï la thou. God will never forgive you. Believe me, Nhialic kën, cï bï ka yï forgive in your entire life. Ke looi ke cït kënë. Wïc mony path, na lɔ liec, ka da masulia. E dama nɛŋ nyin kë. Ca ja bɛ̈n. Awën nya Deŋ. Ka luɛl ke tëkën. Ai, jɔr pal piny. Jɔr pal piny dudu tɛnë. Ka yen ya jamana. Tën nyïïr ë wën, ke cïn liec. Bï no kalak. Acïn raan cie luɔi wuɔc piny nɔm tënë, yï mär kua ke luɔi wuɔc. Don't attempt of thinking of killing the baby, because in fact you will take your life. Asa ka juëc apɛi, nyïïr juëc apɛi athou kueŋ ŋö. Ee jal yïn ba mo ja tɔt nɔm ba röör ja liam nïm ala röör kuec ala ku le ka acie ke la meth ka jɔl meth ba bɛ̈ɛ̈i bei. Ku man cï tɔt nɔm, të ril në thïn. Ca wan ë doctor ë luɛl, ca wan ë teacher ë lɛ̈k wok kën, ka yen ca ja ba yök ke yic. Because I'm saying this, ca ka kaŋ looi, ku ka kaŋ looi in my life, but ë kën a tïŋ. Ku after all, apath bï kɔc röt a kuɔny wok a nyïïr, but we are coming up in bad life. Life awun we don't even think. Eŋu ba rɔt looi pïïr, ku eŋu ba nya ëlɛ. Cɔl baby, ma wun aliu, cɔl baby, ku jɔ meth baby li en thondu. Yïn bï thou, mony abï döŋ piny nɔm, ku piɔl löŋ miɛt. Now, eŋu ca lui rot? Why? You didn't deserve that kind of life. Acïn pïïr wïc. Lakin acï rot looi, ku cï wun meth cï kuec, ku cï bɛ̈n bei rot dɔ̈k ke na kï bɛ̈n bei. Family du, they will take care of that baby. More, she will take care of that baby. Because mär kua ku le more piŋ liny cï kënë looi, ka be rin piɔ̈u apɛi. Wo mɔny Jiëŋ wok a nhiar mïth. Lakin e kënin mi ba meth bɛ̈i ariääu, be kërac en acï wuc, ba wec looi ke kït yic, amɛn mɔny Jäŋda. Kë cï liec nimër nen, pär piny. Na cï, because the moment bï na liec ku lɔɔr, ku lɔɔr. Okay, Deŋdït, no problem. Dominic. So, të cïn awuɔ̈c looi, you have to be careful. You have to be very careful because cɔl an cïn ca dhiëth meth, yïn ŋuɔ̈t yï nya, cïn kë cï riääk. Because kïn ë manhdu, ë manh yɛnydu, acï kual. And you can't deny him or deny her. Take care of your child. Mony kën one day, one time, bï dhuk cök. But don't think of doing anything stupid. Don't think of killing the baby or else you will take your life. Because in fact, ala ba thou anytime ka manë. Na cïn Nhialic na kony ba pïïr. Kɔc kɔ̈k al, ka du ben beri, du cɔl ben a, du ben beri bï ben a rɔt. You have to stop that. Ku wek röör. Ënëkïn aca yith ba lueel, acï ba problem, an cï a gät ku le yïn mën ŋu cïn a jam kia. But a yith ke ke teet. Kën a teet ɣɛn atɔŋ, I like to be honest. Ben bï lɔŋ nyïïr, bï lɔŋ röör. Wek röör awun tɛ̈, including röör tɛ̈, kï ba jal lɛ̈k wek. Wek acï piöc. Wek aa kɔc rɛ̈ɛ̈r aɣeer. Ku na ca piöc, you have to know the kind of woman you need in your life. Acï lë ba bɛ̈n Africa ku cï nyan lëŋ 18, 16, 17, ku yïk yï. Na ca ja yath aɣeer ku le jäl cin ka le la diäär nyïïr tɔ̈ Africa ka cï a jäl. What do you suspect? If ku je nyan lëŋ 16, ka jal la 17 ku yath aɣeer, ka ka deet, ku yïn ka, ku dhaman aka nyai ba tïŋ, ë nyan yïndï. Ku jɔ yath aɣeer, akï kaŋ la, akuc club. Honesty, akuc club tɛ̈në, ku abï la yök nyan awën nyïïr awën cïn piɔ̈ɔ̈th wal tïŋ awën cïn piɔ̈ɔ̈th tïŋ awën cï paande rac. So tɛ̈n abï la ku rac nöm. Wën ca le wën glass wine arɛc panda. Aye guɔ le tek, cheers, cheers, ku glass wine. Ku ben a two glass ke moc aba ba tɔt nɔm baai. Ku moc ajam la ke moc agut yic ku wo guɔ kap ke police cɔl ku le moc atik moc cï nɔ̈k. Ku a wek röör wek aa röt lui mushkila. If you want to get married in Africa here, ke kë lɛ̈k yïn a nyan kuc. Bäär, tïŋ tiiŋdu yïn, ku kɔŋ deet cɔl an cï wur atïŋ ke moor, ka lɛ̈k moor ke wuur, nyan ŋën ayï ba kaŋ tïŋ, an bï bɛ̈n. Bä ku rɛ̈ɛ̈r for 3 months, kɔŋ caath adek, na ca gam ë tïŋ piɔ̈ndu, ke jɔ jäl ku jɔ lɛ̈k wuur de rɔ̈k, nyan ŋën aca gam. Cɔk moor bɛ̈n lɛ̈k yï nya, awën yek nyan ŋën lëŋ piɔ̈u apɛi, lueel mama ka ba kaŋ ba tïŋ, kɔŋ bɛ̈n ba kaŋ tïŋ nyindu. Acï lɛ ke cï nyindu en yï jai. Yïndu. Yïndun piŋ kën. En abï yic aba piɛŋ wei. Yïndun kën. Nyindu abï jai. Because abï nyindu tïŋ. Thoŋdu abï kuany. Don't be so stupid. Ba le wä ka mam na cï nya tïŋ. So bï thiaak kuan bï la bas ku agwal athiaak. Bäär Africa. Tïŋ tiiŋdu na ca nhiaar. Okay. Na nhiaar, yï ben wïc nyan nɛt ku dhuk ciëën. Before you get married, ku ba jal ka yath tɛ̈ yïn thïn. Nimrit nen, aca le wän a jamana wo nyïïr mu wa thɔ̈ŋ. Nyïïr ya ka nyääŋ tëtui, ku nyïïr tëtɛ̈n, wo gal a wo thɔ̈ŋ, because nya ba nyaai tɛ̈n nyin të pan muɔny nyääŋ tɛ̈n, ku yath America ka ŋot la piöc ku ŋot cït keek. We are all the same. It depends ya luckiness në raan. If you are lucky, ba yök nyan lëŋ piɔ̈u, kalas, you have to thank God. Lakin there's no, acï different nowadays. Yɛn kën, ka tïŋ na ruk thïn, ku ruk anyï tɛ̈ ye ruk thïn, acï different. We are all the same, the same thing. So acïn be wään, ku atïn na thïn, ka yï tik, tik ke lui change anytime. Wo wa cï nïïm, wa cï nïïm këdäŋ, wa cï nïïm amiɔl, amiɔl de cï miɔl wok tik. Amiɔl ba yök acï tök, ka cï tïŋ kë la wäl tëtɛn en thïn, ku yök acï gam, ka cï ben jäl thïn. The same thing. Ku röör acït meth. Moc ala ba lui kërac mëthiin, ku kueŋ, ku kueŋ an nhiar yak ala dhuk tënë, ë wɛ̈t ŋö? Acie guɔ cuat wek because yïn man mïth ke, lakin wok tik. Ba yï kaŋ kal piny ke nyan ë tëtën, ka cï kɔŋ jäl. Kën history ba muk nɔm na jɔl ɛn këthiin ka lɛ na wän cï ca lok kala. A wän cï ca yök anya. Na wän cï, bian kë jam ajic. Wok diäär wär cuku lai polic. Lakin wok röör wär ye guɔ cuat wek. Ku support ba ya ŋic. If you want the best woman in your life, you have to learn. Bï ba kaŋ tïŋ nyan yïdï. Cï nyan ŋuɛ̈n, nyan të America të tui aca ŋiäŋ thïn kën. Aba cak ŋuɔ̈n min nyan ba nya Africa tën ku le kɛc wei yïcin. Because aka thut ku aka deet, ku nyan bï rëër America wek abï röt deet, wek abï läŋ run, wabä deet nyan yïndï. Tënë kä ke luɔi thïn. Lakin nyan të Africa tën abï bɛ̈n ku jɔt ke ka deet, ka ŋö la jäl. Now, eŋö kën different ya jamana? Cïn kën different. Ku acïn raan la bï kuec. Ayan dhatu ku lɛŋ mony dik awïc yak outside America, wïc ba thiak, I can accept him, la ba thiak. But la ba lɛ̈k en yïn bär tïŋ ɛn. You have to know me, the kind of person I am before you want to marry me. Yeah. Ala ba lɛ̈k en ɛn, ca ba kaŋ gam. Ku la, yeah, I love you. If you love me, then it's done. Ku ca, I have to keep my word. Because after all, if I'm going to do anything stupid, kama ka wa ba ka yïk let down. My mom, including my mom, will not be happy with me. Why don't you, ŋu cï wek tak? So suppose bï nɛn kënë ku deri. Ku yen an bï ja kɔc tïn atɔŋ go ya dun. Because wek aca mac wetök. So këdïn luɔi, ram bï ja jäl piny. So Nhialic ke wek apɛi, and I'm really grateful. Wakïn wak dïn abï wak piŋ tök. Ŋöt bï ya little landlord. Ŋöt bï ya little landlord. Ë ye baai dït, ë ye baai dït, ka cï raan bï döŋ bɛ̈i. Ye baai dït, ka cï raan. Ye baai dït, ka cï raan. By the way, acïn käŋ bɛ la kal because käŋ acï thök. Käŋ acï a thök ka yï man, I don't know what will gonna happen. Ma ye tïŋ cï jɔ kuc lat. Ma ye tïŋ cï jɔ kuc lat. Aku malan ne na jɔŋ ma yɔl rɛt ken. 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 Nyin jɔr ŋɔr bï ya nyuc malɔm. Ŋɔr bï ya nyuc malɔm. Ŋɔr bï ya nyuc malɔm. Ku dhany kɔ̈k acel, kɔ̈k acel madut, alony pïïu, ku dhany kɔ̈k acel, kɔ̈k acel madut, alony pïïu. Ni kɔ̈k athiäŋ tɔŋ ke ye dhiac pan Ariak. Kɔ̈k athiäŋ tɔŋ ke ye dhuɔr. Kɔ̈k athiäŋ tɔŋ ke ye dhiac pan Ariak. Kɔ̈k athiäŋ tɔŋ ke ye dhuɔr cï pan Ariak. Kɔ̈k athiäŋ tɔŋ ke ye dhiac pan Ariak, Madin Mari. Aye bany daai bɛ̈n ka thɛ bany bany wɛ̈ɛ̈r, bany wɛ̈ɛ̈r. Manyal gai blo. Ayï ba cak akëde ajaman wek ajal, yï ca lek acïn käŋ tɛɛr akal Jiëŋ Comedy. Because käŋ athök. Ë suppose bï käŋ thii, ayï min wau ya döŋ dï buk nus käŋ en buk a lueel. Jo kat thïn, lakin aleŋ käŋ töŋ bï ba lɛ̈k we is very funny käŋ apɛi. Ca tïŋ. Anyway, ë tik, aleŋ käŋ karou ba lɛ̈k we. Tik en aye moc col, en col të looi en abiɔk. Ca tɛt, oh my goodness, I can say that, you know, acï guɔ̈p yɔ̈ɔ̈c ca lë ba tëët, but abï tëët ë kɔ̈ŋ dɛ̈t. Ë tik en ja mïth guel ba ciɛl yic. Na guel mïth ka moc nɛn cie thiak kën moc a gili apɛi, moc acï dhëŋ nɛn. Moc acï dhëŋ nɛn. Moc acï dhëŋ, moc a gili apɛi. Ka yen ajal athïn ku ë mïth guel. Ka yen man thok en nyin apeu ku man, ka man dhɛn a wëlde, man a wëlde mïth a gili apɛi. Ku mïth cien ka dhöŋ. Ka yen go tik, go tik jal thiëëc. Je lel, la man mïth go la mïth ke yic bï ne ŋa man dhiëth thïn. Je tik ne thiëëc go tik le ka mïth ku bën wun mïth. Go la. La man dhië mïth yen ku. Go la, wun mïth ka ka mïth ku bën. Because yen aŋic rɔt agili. Go la kën an thiëëc kia man mïth, la man kën. Kën acïn man dhië man la nom ŋuak kën. Lakin mïth ka ka rɔt nyin peu ka ka cie mïth kiɛ. Because yen aŋic rɔt. Go tik le wun mïth ka mïth ku. Go la ka cie mïth kiɛ. Ka wic ba mɔr nɔm, but it's a quite bit funny because ka ke lɛ̈k kɔc ka sometime aba mar ka nyim. Go la ka cie mïth kiɛ. Go le ka cie, go le ka mïth ku. Nje kë tɛɛr wok diäär ka mujrimin apɛi. Ka yen acï le wa mïth raan ë raan ŋic. Go wa mïth go ja cɔɔl. Jël a bɛ̈n. Ka wa mïth la bɛ̈n ka mony cie dhiën mïth ka, mïth cie wun karou. Na la mony bɛ̈n, ka wa mïth acï dɔm mar acï ke nyan ë kën, ma dhɛn cath ke ye kën, en la mïth ke ye. Ka mïth ba thöŋ mony, go mony, ka ja nyuc, go mony nɛn awën agili, go ja le, man mïth a, go le kënë dɔl le cien mïth ke, le cien wun mïth mën. Go tik, go le. Ku na ca tïŋ ë nyäär ke yen. Kë cï tik wël, wun mïth a. Ku na ca tïŋ ë nyäär ke yen kakë. Go le cɔc, en a jam lueth. Le rɛɛcdiɛ̈. Riɛcdiɛ̈n kën can man nyiŋ, lakin mïth ke kara, acie mïth ke, ka mïth mony cï nyuc kën, mony cam awac kën. Go ka ja, go jɔ mo jal ba rɔl de ka cïn mushkila ŋöör ke mïth ke. Ku jɔl ya kɔc ke rum. Nya mony en cï jal a keny, na le keny pa nɛ̈tde, ka le man rɛ̈ɛ̈r baai, man kënë acïm apɛi, go ja rɔm ka mïth. Na la rɔm ka mïth, ayen ajïth aja tɔ̈u. Ka meth acï kuec ɣöt cï mën kun ku ajïth en ë ja dɔm kuin kɛc. Ka mony ja biɛt, mony ë thok ja kac, acï mony man apɛi meth duɔ̈r gut bunia. Ka je thok kac. Be thok ja kac cï man apɛi. Na je döŋ cök tök, cök ajïth thok en jal döŋ. Go meth jal ka je kuany, go meth dɔm cin. Sorry guys, le raan ca yuɔp, go meth dɔm cin. Ku le ka cïn yiëth në thïn ajïn kën, ajïn kën acï ben jak. Ajïn thöŋ kën acï ben jak, acï ben jak. Le ŋö ya? Eh? Eŋö yïn dï ka yï? Go meth go le ka dhiau. Go meth le, go le cam këdu yu, cam këdu, cam këdu. Because wïc bï meth gany go pan nyan kën cien mɛn thïn ku ja kɔc aa nyuc, so go meth go dhiau. Because meth aca jïth cuɛt bï ja dɔm cin thok, go meth ja bɛ kuany, go ja dɔm cin ku le ŋö ya? Ŋö cuɛt ajïth bï ka da yïn. Go meth le, go le cam këdu yu, cam. Go le meth cam këdu. So ku dade ke rou. A kɔc, e mony jal a keny pathuɔ̈tde, na le keny pathuɔ̈tde, ka cam ja jat ke nïm. Yan, pun acï ja ŋic, looi adek bï ja ŋic diɔ̈ŋ ku ja thiët piny ke nïm. Ja thiët piny ke nïm ka ja cam. Të wën ciem kek, ka yen mony tök, mony dhɛr wën ciem ka ye go cieŋ ka tïŋ tïŋ mony kën, dɔm ku wïc, të wën le ŋic miök, dɔm ku wïc wɛl yen nɔm. Go moc go piny luiit kë la kɔŋ pathuɔ̈tde kɔŋ ke caath. Go ke tïŋ acï nyin wɛl piny go aduäk go wïc ku dhuk yen nɔm. Go mony go bɛn wïc. Go nyin miit apɛi kë la. Go këdäŋ go cï këdäŋ go jal bɛ̈n. Go cï meth go jal abɛ̈ɛ̈i. Man thiin koor ku je lɛ̈k en pathuɔ̈tde. Ku le cal kë man kën cal kë röm ke wei. Gal mïth acï thök. Go lɛ̈k tiŋne na bä, go lɛ̈k tiŋne thany anɔm, go tik ja thany nɔm, go lɔ kɔl. Acï kuec, because cï lɔ bï lɛ no, ka thunde, këdäŋ lui ke ye cam ke ye, go lɛ̈k tik thany anɔm, go tik thany nɔm, go lɔ kɔl, go tik ŋic moc, acï kuec, go tik go cieŋ ke meth ë nyiɛc ke bït bäth. So, röör wän a clever apɛi. Moses Majok, how are you doing, bro? By the way, Moses, song du ca piŋ, it is very, a really, really nice song. By the way, wak dik apɛi and keep doing that. We are behind your back. We will support you, my brother. You're doing good. We are musician, and after all, Jiëŋ Comedy kënë we are lui promote as well. Me as a Tongo, we are lui promote. So I like your song so much. It's really good. Keep it up. Yeah, that has support ku ënë tënë ka, ënë tënë, ënë ya tëde kakën. Ba ya fanan, yɛn kën të kɛt ɛn thïn ɛn këda pɛi, but aca ba ya fanan, ca pal wek. But ɛn la jɔl yɛn bï nɔ kala dhïn kɛt. Cï dï pal yïn. So cï le wän ë, ele wada ele le. An cï dhïŋ wëër, an cïn nyin tïn piny atïŋ, ele dïk de le, ma yuen, ma yuen, can nhial malic, ma yuen, can nhial malic. Oku cak bï yic ke lam, ma ee, ma ee wa, nyan wa thany rot piny wël kuan abiɔk yom. So cal kë thany rot piny wël kë abiɔk yom. Nyan wa thany rot piny wël kuan abiɔk yom. Wël akɔt kë rin nhiaar apɛi dït dït ë Nhialic ë, na ye Nhialic ë ka cuɔm mɔ ku ba kööt a muɔny ni ë, na yɛn ba ya cath ku dany, akɔt kë rin ku dany kë ya ma yuan bara ku dany, akɔt kë rin ma yuan bara ku dany, akɔt kë rin ku dany kë ya. So anyway, guys, I love you guys. I gotta go. Dhaman acï thök, dhaman ë tet, dhaman ja ba nɔk na ka ka nɔk in my life. But bye, I love you guys. Nhialic ke wek, Atɔŋ Goi anhiar wek apɛi. Ɣerku in peace and always one people, one love.